Dyna chi'r gwaith caleta gyn wraig y tyddynwr a chwarelwr, oedd golchi ffistio. Rwan oedd y chwarelwr bob amser yn gwisgo trowser melfa red, cordiroi. Ie. Cot lian hefyd, da chi'n gweld, o dan i grisbaeth. Wel, cyntaf rai o'r chwaral, pan oedd hynna lan, oedd llwch llechi dyn nhw'n toedd. Ac ond unwaith bob mis oedden nhw'n cael ei golchi, ac roedd hi'n job ofnadwy. A roedd y trwser yn mynd yn wynach ac yn wynach, fel oeddech chi'n wisgo, oedd o yn dechrau, yn rhyw frawnd, da chi'n gwybod. Ond wedyn mi fydda'n mynd yn wynach wrth gael ei olchi, a diwrnod ofnadwy i wraig y chrelwr, a diwrnod olchi ffistio. Y sosban oedd gyda ni ferwi dillad, ac oedd ni'n gorfod gwneud y cwbl yn y gegin, ydych chi'n gweld? Y sosban, y ffurf wy, y hirgrwn. A handlan fel na wrth i hi fawr, fel na dros i ffenin, handlan fasan hongians bys chi isio. A wedyn oedd hi'n gorfod berwi y dillad yma, y ffistion yma, mewn dŵr a soda, cofiwch. Oedden ni'n tynnu dŵr o bistill bach yn alcan y tŷ, ydych chi'n gweld? O'n i'n mynd i ofyn lle o'ch Neu mod ap o gwbl, pistill dŵr, digon da i yfed, oedd o'n dŵad trwy lechi i lawr o ffynon yn hop y cae, a dyn trwy lawr trwy gafn llechi, ydych chi'n gweld, i lawr i'r pistill. Wel, dda mam, a dwi'n i'n sut oedd hi'n neud o, yn cario'r sosban fawr yma, hirgrwn yma, efo'r ffistion yn ni, ac yn reid o dan y pistill i strilio nhw. Bob tywydd. Ac yn anodd i sychu. O'n i'n mynd i ofyn. O'n anodd i sychu yn y geian, Yn ofnadwy. Ond oedden yn cael ei rhoi allan ar y lein, mae'n debyg y gafal mewn diwrnod go lew, oedd oedden yn dyferu beth bynnag, a doedden nhw i'r tŷ i olchi i'w sychu. Ac yna, beth am dillar gwaith ydyn nhw'n? Lot o fath golchi ar ein ni. Ac wrth oedd y llynynwn, oedd rhaid cael nhw'n myrwynad ar eira. Smwddo ar ein ni, fo. Llynynwn o beth nawr? Llynynwn y drofysu. Ond oedd gwisgo drofysu, chwal. O neddi, wedyn po beth maen nhw'n gwisgo, yna beth oedd... Beth oedd Dina'n gwisgo i fynd lawr i'r pwll glo nawr? Beth oedd i ddillar gwaith ei gyd? Wel na, dyna beth oedd i ddillar gwaith, singlet, cotton singlet, ac o'n i berwyn o bob nos. Vest oedd hwnnw? Ond yn dod â nhw i bocsys bwyd siatre, ond yn socan, da wist. A wyt nhw'n dod yn y siatre, a o'n i golchi'r un a bob nos, a nhw'n cael rhoi glen i fi nôl yn y bora. Ac o'n nhw'n ymwneud yn gweud, dri'n peth bydda'n y fori tros a chi sychu'r baw ne. Oedd gwynt y wist, dri'n peth na dda. Wel, o'n i wystod hyn o bob nos. Na'r singlet oedd O'n i gweithio'n calad, maen nhw wedi cyntach roi arian i'r coliad, dyla gwracedd i gael dwybyn tam am olchi dillad nhw. I di gael gweithio chi. A chi'n ddeuddeg o blant i gyd, ydyn? Ie, ond o'n i'n ddeuddeg amser na, cwywch chi nawr, oedd rhai o'n i nawr. A meddyliwch chi nawr, oedd abdi 5 mlynedd i gynt, o'n i'n credu nawr rhwng y lleia nawr ar hennach, mae'n ar ioia. Felly oedd na erioed y 12 o chi? Nagod ddim. Ond o'n i'n, amser fi'n cofio nawr, o'n i'n 5 a 6 gatre, dy gilydd. A faint o ysgol gyda chi? Wel, ges i ysgol, so fi'n mynd i Sander 7, a 12 oed o'n i brynu. A beth wnaethoch chi ar ôl dechrau gwenu? Wel, oedd ddim byd i wneud, prynu o'n mi mas i fferm, oedd ddim, yn y wlad, da chi'n byd i gael o'n mas i fferm. Oedd 2 forwm pan moch, a 2 was, a dyn yn gweithio ar y tir, yn byw ar y tir, oedd yn gweithio yn bob dydd. A menu nhw wedyn yn dod i weithio yn ymal iawn, just bob dydd. Oedd hwnnw wedyn yn deiladon nhw'n galw nhw, ond nhw'n byw ar y tir, chymod. Oedd yna lot o waith prynu o, o'ch chi'n ffordd wneud pob peth. Myliwch chi nawr sy'n nhw'n gwasga'r dom i ni wed, chymod tail yma, dom i ni alfa ffordd hyn. Bys hi mynd mas da nhw, hi ar ail forwm, mas gyda'r boes. Achos oedd chymod ffarmio slo iawn prynu, chymod fel maen nhw nawr. O'ch chi'n ffordd wneud pob peth a gaib ar aw ysgyda nhw. Beth oedd agwedd bobl leol tuag at morynion fel dosbarth? O'n nhw'n meddwl bod nhw'n dosbarth. O'n nhw'n dosbarth nhw isiel na'r ffarmau. Bobl tai bach, sy'n bosod bod nhw isiel na'r ffarmau. A falle bod nhw'n llawn cystel a rhai o'r ffarmau. Chymod? O'n nhw'n edrych ar nhw fel
Pobl anghyfrifol o gwbl. Wel, pobl, chymod, yn bach mwy eisiau i stat na nhw. Dim mae statws nhw mor uchel a nhw. Ond nhw'n gweld bod perchyn tir yn eich wneud chi yn uwch. Wel, o'n nhw'n cyfri bod ffarmer, ta siwt ffarmer, pwy mor lawr o'n nhw'n treial bod i statws nhw bach mwy uchel na bobl tai bach. Ar gwasanaeth hyn rai oedd mynd i wasanaethu tynnu nhw, chymod. Beth oedd e'n digwydd amser priodi, oedd hi'n debygol i was priodi merch mistio? O, anamal iawn. Se aml o'n rwydd mawr nhw, se hynny'n digwydd. Mae wedi digwydd wrth gwrs. Ar hyn ymlaen nawr, chwal, amser o'n nhw'n priodi, wedwch bod ffarmwr yn priodi nawr yn merch ffarm arall. Se mynd wedyn i ofyn cyn gofyn am y merch, a gofyn mae'n tyn nhw'n rhoi gydau. Wy'n cofio am ddynion yn neud ni, sach na o'n nhw'n molon cyffethu bod nhw'n neud i. Sy'n gofyn beth o'n nhw'n rhoi gydau, chymod. A sy'n gofyn beth o'n nhw'n palw yn nawr. Fi'n cofio beth o'n nhw'n palw. O'r rytyddia, o'n nhw'n mynd i rytyddia. Chymod, o'n nhw'n mynd i gofyn o'r am ferch, chymod, o'n nhw'n mynd i rytyddia. A o'n nhw'n gofyn mae'n to start oedd hi'n cael dau. Ond fel rheol, te fyse morwyn, dim ond yn priodi... O na, dim ond priodi o bas, ie. Wel, os byddwch chi mewn lle lle bydda, dwy forwyn. Ie. Ond y forwyn fawr fe hun, edrych ar ôl y dynion, fatha mae o'n deud, pobi, edrych ar ôl i gwlau nhw, oddi allan te, golchi dillad gwlau nhw, ac yn godro, ac edrych bod y lloia'n cael llaeth, ac edrych oedd y forwyn arall yn gwneud efo hi, ac o gweld bod bob llo yn cael llaeth a ifad o. Dyna ni wrth gadael iddo fo ebrim nefyd all lawr mynd lawr bydda ar moch. Ond y gwas bach yn aml iawn fydda gwneud y moch. Yn amlach na fydda'r forwyn. Ond y forwyn fawr oedd yr un... Y forwyn fawr oedd hynna. A wedyn fydda yn edrych ar ôl y llaeth, fydda chi fydda eisiau corddi i gael menyn. Wedyn y forwyn fawr yn edrych ar ôl heini. Ie, wel. Wedyn y forwyn gegin, fydda gwneud yn beth ac dwi wedi dweud yn barod te. A wedyn fydda honno yn edrych ar ôl, a wedyn fydda'n helpu efo golchi y bethau'r tŷ, bydda'r dwrnod golchi wedi dwan. Ac wytio'r bydda'r pethau, rhoi pethau ar y bwrw, a gwneud y bwrw yn barod am y prydiau te, brecwas, ginio, a the, a bob peth fel la. Ac wrth law, os bydda'n wisio rhywbeth, ydych chi fod yno. Byddai chi dropio bob dim ydych chi'n neud os bydda'r wistes yn galw. Byddai chi fynd yno atab a gwneud beth oedd eisiau a dod yn ôl i'ch gwaith wedyn. Ar forwyn briws yn dechrau 5 yn y bora. Gwneud brecwas erbyn 6 i gryw hwnna ni te. A darfod gadael y gwaith am ddi'r gwely. Wedyn fedrwch chi rhoi gwerth enw ar yr ogan honno na slef na drwch.